posebno za rezultat nisam zadovoljan, to je sigurno, ali drugo strano, ako vidite, to je fudbal. Ako imate šanse, dobro šanse u gosti, trebate iskoristiti i ok. Momci dali su sve od sebe, mislim, pa ponovim da kažem, trebate to šanse da zabijete za gol. Drugo strano, protivnik je se borio i oni moraju izaći u ovu situaciju, to je normalno, ali za nas ok, 1-1 u gosti. Ponovno nismo zadovoljni za rezultat, ali ako gledamo svaki hefte, svaki utakmicu, daju momci od sebe, samo trebamo iskoristiti to šanse. Napravite to pressing, igrajte to, jak, teško je bilo za nas i za nas i za Ikmana. Ja? Ali za nas je prednost ako imamo dobro teren. Mislim da je još bolje, ali imali smo prilike da pobedimo. Nije bitno. Drugo strano, ako ugosti se i možeš da se paziš da ne izgubiš ovaj takmicu.